Tell that swine to go find for my fucking name. Okay? I hate everything about her because she's a nasty piece of work. Listen, she don't have no change or change more than where she deh. You understand? And when she have those minion over there a side with her, it's only because they cannot do better, people. And they know what she give and all of them feel the hands of her out here. But listen, I am a leader. I'm not on no following shit. A dumb fuck like her, puss, Janet Bailey, cannot stir my brain or nobody brain over here that brain have substance or cranium is working and we about this life. This woman is not about this life. How long she's out here doing this? Huh? How much unu beg her fi change and stop cuss people and stop drag down people and stop bring down people kids? How much of unu do that? Many, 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 many of unu do that. And nothing, because she's still suffering from everything she went through as a little girl. And remember, she went to 12 shrink and not one of them could help her. 'Cause when they gave her a paper and a pen to write, not even a fucking straight line she couldn't walk in. How dare that bitch trying to come for anybody and their kids? How dare you? How dare you go talk about you take my phone and tell, did you know your mother suck hood? Oh, darling, I have so much class right now in me. I don't want to touch your grandson. I don't want to touch your granddaughter. I don't want to touch your young children dem, because I have respect for everybody pon the live. I have respect for myself and I have respect for my son. So I'm gonna let you take that one and shove it up your ass. You understand? The same ass weh did have dildo and fuck yourself with over 15 years and take up the people dem innocent son, dirty woman, and give him all kind of disease. And through him vulnerable and don't know, him deh a Jamaica spread it to the other people dem and think seh a dem give him it, which a you come a Jamaica come bloodclaat inoculate the people dem son. Memba the man come talk pon the internet the things dem weh him have. And you, a dirty piece of work like you, willing to still be with the man after knowing the things dem weh you know. That mean you have weh him have and you can't do better than him. That's why you take up a convicted murderer, dirty woman. You can't chat to me. You can't chat to me. You can't chat to me. No day, no time. Memba we seh we nah do kids meal. How the bloodclaat you reach a my son? Eh? Big pussy idiot, water pussy, sour pussy, stinking dirty woman. How you reach a my son? You can't reach a my son, 'cause my son never go behind bars yet. My son a 17 this year and police nuh know him. Dirty woman! Father God, calm down, Erica. Calm down. Calm down, Erica. Calm down. Don't be like her, Erica. Don't be like her. Mek she talk all the bad things dem. It's only because she wish she was like you. We already know that the woman is very disturbed, unstable, and terrible, right? But calm down, Erica. Calm down. All right, guys, I'm calm down. Let me go back go talking normal. The woman asked me to talk to my son a specific days. 'Cause true my son was saying, "Mom, hang up the phone now, Mom, hang up the phone. Stop the arguing with her, hang up the phone, Mom." And I'm like, "No, Tyler, calm down." And he was like, "Mom, I'm telling you." Hang up. So he was like, "Give Tyler the phone." Remember, you know, I was still being passive aggressive, even though she was hurting me based on the things and what she was saying to me, and have her little minion around her saying dirty things to me. Her friend Munchie tell me fi come. Oh God, I don't even want to repeat what she said because, like I said, I shut it down. You understand? Let's not go there. Go back pon my son. She said, "Give my son the phone the day." When I gave Tyler the phone, thinking she was gonna be a decent lady, she take the phone. "Tyler, you hear your mother?" And then Tyler didn't even give her a chance. I was so shocked, crowd of people. My son say, "Lady, where you know my mom from? Why you disrespecting my mom and have my mom yelling all day? Huh? Do my mom know you? Do you know my mom?" 'Cause remember, Tyler a Yankee, you know. Mi seh, "Tyler, calm down, give me the phone." "You're a Tyler! Stop it, Tyler!" Remember, she asked fi talk to the little boy, right? When she asked fi talk to my son, mi never did have fi give her the son, my phone, 'cause remember, we were going at it. But knowing the good lady that I am, I thought she was gonna be nice to the kid, you know, and probably run like a joke or whatever, try to smooth things over. Right away, she's lodging a complaint to the little youth. And remember, him deh deh a hear everything. My son a 17 in a couple of months. My son turned to her and seh, "Why are you talking about my mom? Why you disrespecting my mom, lady? Do you know my mom?" And mi seh, "Tyler, I know her, I meet her." "No, no, no, no. Don't tell me that, Mom. Don't tell me that, Mom. She's being rude. And you're speaking on me. Do you know me, lady? Do you know me?" Those are the words my son used to her. And she was like, "Tyler, stop it. Tyler, stop it. You're a child. Stop it. Tyler, don't talk like that." And him, "I'm not saying anything wrong to you, lady. I'm just asking you, do you know me? Why are you speaking on me? Why are you upsetting my mom and make my mom getting upset?" The likkle youth a defend him mother. 'Cause she think my son did a go tek the phone and she coulda sit down deh and maybe talk down to me with him and it was gonna slide. 'Cause she probably think my son was, like, vulnerable like other people kids. She don't understand that I have a scholar on my hand. Every teacher in him classroom tell mi seh, "Mom, anything you're doing, continue doing it. Your son is so smart." My son is on honor roll. Him nuh miss a day a school unless we have doctor's appointment, fi him go do probably a physical, unless we have dental appointment, fi him go do him dentist, go get him teeth clean. You understand? Like, it have to be something doctorate. But my son don't miss school. And every day that young man get up, he's get up, him take him shower, do him weh him haffi do, make him breakfast, and him go to school like a decent child should. So how dare that vagabond over there seh when she take the phone and talk to Tyler, she said, "Did you know if your mother is hood and rape?" Just listen to the mentality of where she at in life. She know no other word in her vocabulary but dirty things, but lies. And then she have all of dem a seh, "Did mi do her nothing? Did mi do her nothing?" And then hear the hypocrite dem, "No, mi never do her nothing." Hear the fool, "No, mi never do her nothing." Memba, when Jesus was walking the earth, him did know seh dem some Peter deh round him, some Judas deh round him, and him know each one of dem before dem come. Mind you, people, stick a pin. The same woman violate the one weh name Munchie, you know. Her so-called niece disrespect Munchie inna the chat, wicked, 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 till Munchie delete herself and go. And when mi, you know, mi see her a post and mi will like up her things dem, mi will big up her story, whatever. And then, you know, she seh, "You alright?" She hail mi up and mi hail her back. "Yeah, man, everything Gucci." And then mi a seh, one day she a call and a give the story, seh, Red, Hugo sister send gunman a country fi kill Hugo. So it did a get real. And mi a seh, "Bwoy, Munchie, weh yuh deh?" And she seh, "No," mi nuh memba weh she did tell mi seh she deh. But anyway, mi seh, "Yuh know seh it a get real. Some serious something a happen with Hugo and Puss a tell we." And mi a seh, "Whatever, whatever. Nuh pay Puss no mind, man. A just she that, man. Nuh follow her up." And she seh, "Erica, yuh nuh know that woman deh, yuh know. She nuh know fi talk to people, yuh know." And mi calm down Munchie, yuh know, people. Mi, Erica, calm down Munchie and try fi mek her see it the way how we see it, 'cause we understand Puss. We understand seh Puss brain is dead. Like mi tell unu earlier, like a dead sea water with dead fish. Nothing in her head but just garbage, rubbish, debris, maggots, Congo worm. There's nothing there. 'Cause this woman is a earth trauma victim. But Munchie seh, "Alright, add mi back inna it." And mi add her back after mi convince her and talk to her and tell her seh, "You know, no, just let it go, man, nuh watch no face." Zeen, and she come in back. So she and her now deh pon good terms. I remember, you know, the same Munchie this weh get mad, come out deh because Puss attack her in front of the whole a we. Over and over, Puss keep on attack grown adult. When she come into a chat and people's talking about the birds and the bees, the tree and the leaf, we're talking about the other things dem weh happen pon the internet. Every time the woman come inna the chat, she wanna talk about Hugo. When we don't wanna entertain Hugo conversation, people, she get upset. She drop asleep. Inna the chat, you know, him asleep. The most big snore. Sometimes we haffi come out of it, leave her in there and go inna something else. Or sometimes, you know, we seh whatever, we come off 'cause the woman a snore. You understand? Or when she really see seh it nah go in her favor, fi we just a, "Hugo this, Hugo that. Him family dem this, him family dem that." She will come out there and gone until when we come back, and if we can give her the listening ear, we hear. You know seh we and the enemy dem out there do the things dem. So any likkle thing him come tell her and she a tell we, everybody was interested, right? Everybody was interested to hear, right? Not one person ever seh dem nuh interested and dem nuh waan hear it. Mi nah go tell no lie. One time Brassy seh, "You know what? Post, it better yuh just, when yuh have nothing bout yuh go, yuh just keep dat separate. Yuh understand? Mek wi talk bout weh wi a talk bout yah so. And yuh know wi a be jovial and mi a run likkle joke wid dem. And mi nuh memba weh mi seh. And then mi did mute mi phone and go talk to somebody, and mi hear Brassy, when mi mute di phone, mi still can hear dem, right? And mi hear Brassy seh something like, "Bout, why am I invested?" and whatever, whatever. And mi seh, "Brassy, weh yuh a talk bout?" And then she explain weh she a talk bout, and mi agree wid weh she seh. And mi seh, "No, not wid dat, but wid dis and wid X," and wi talk it over and everything was fine. But then when she used the word invested, she was trying to say, like, I'm invested in fi dem life and fi dem relationship. Crowd a people, mi nuh invested inna dem. A puss a bring it to wi, mek wi a get invested inna it. Right? Because every conversation she have wid Hugo, memba, yuh know, she seh this is the love of her life. She a record di man. And she always haffi have things fi rainy day. A lie mi a tell, Quaker? But Quaker, a lie mi a tell? But yeah, that's true. But my She mek wi listen. She a talk to him pon another phone and a record him. And she seh, "One a unu record it." A lie mi a tell? True. All right. But my thing is, like, I just really, like, I don't know a lot of the stuff that happened in the chat because a lot of the time I wasn't there. You know what I mean? But for the little part that I did come in, you know, y'all guys tried to fill me in. You know, but then when it came as far as to the page, you know, everybody keeps saying that you didn't have a right to use Team Puss name, but it was okay for us to be called Team Puss. We didn't call ourselves Team Puss. Puss called us Team Puss. So how come it's okay for us to use the name to rub people, to come on the live and do nonsense, but it's not okay to use the name to build a platform for all of us to use? I mean, I didn't have anything to do with the creation of the page. I didn't know about the page until I came into the chat. But once I realized that you did make the page, I said, "Okay, that's cool. You know, that's something. We all could use the page as a bulletin board. You know, if anybody's selling anything, they could add it to the Team Puss page." You know, I know that Puss was selling clothes, so she could add her stuff to the page. You could add your stuff to the page. Everybody, you know, and then at the same time, we was advertising Candy's pages. So it was more, for me, I'm thinking, okay, it was more of a bulletin board for Team Puss. I mean, shit, if everybody calling you a Team Puss, why not take it and utilize off of it like everybody else is? Why just sit with something and not utilize it? Only a fool would sit and not utilize it. Yes, but Candy is not the only person that tried to teach Puss about YouTube. I tried to teach Puss about YouTube 3 years ago. I tried to get Puss to go on YouTube so she could monetize, you know, her page and make money for herself and whatever. You know, so when you made the page and I did question you about it in private, and I asked you, you know, how would Puss feel about you using, you know, that page like that? And you addressed it at that time and said it was not just about for you. It was, you know, for everybody to benefit from the page. So once you said that, I didn't see anything wrong with it. But then from, it sounds like when Puss came back in the group, like other people had got into her head, and she said people was tagging her and say, "What's this about? You got a new page." But to me, that was people that had nothing to do with anything. They wasn't a part of what we had going on. So why should they have an opinion? And we've been on Puss page with Puss for 3 years now, warring back and forth day and night, day and night, especially you, Erica, especially Nicole. Munchie shouldn't have had to say anything about anything. She should have mind her fucking business and stayed in her lane. It was none of her business, period, to say anything about anything. You know what I mean? And yeah, Puss was disrespecting a lot of people in the page. And that's honestly where I started feeling the way in the chat when, you know, Puss was coming in the page. I didn't know who she was talking about. And if you in a group with people and it's only a selective few amount of people in the group, and you leaving messages saying, "Oh, these bitches is scared, you know, these is a bunch of uneducated fools," and you're not distinguishing who you talking to, then I'm gonna say, "Oh, you talking to all of us. You saying all these bitches is scared, all these is uneducated fools." You're not distinguishing from one person to another. You never said, "Oh, I'm talking to Erica," or, "Oh, I'm talking to Brash." And then another thing with Brash, Brash saying she came out the group because she didn't want to be a part of it. In my opinion, Brash came out the group because she tired of being dragged all over the place. Any group setting Brash in, everybody treat Brash like, just treat her any kind of way. They talk to her any kind of way. So I could see why Brash wanted to come out the group and didn't want to stay in there. To me, Diary came out the group because she knows she got a big mouth and she wanted to be able to stay neutral so she could gossip about everybody. A lot of this shit would have been died down from the time when all this shit kicked off with Fred and the girl came and told her story. The story was done for the night. Take Diary with her big-headed ass and her big-ass mouth, always got to be in the middle of every fucking thing. She begged Candy to come back on the live that night and riled everything back up, riled the story back up when the shit was dead for the night. Just like right now, Diary in the mix of everything. Who wants your fucking opinion? Who wants to know what you think and what the fucking people think? Mind your fucking business and go sit down somewhere. You're just a fucking mixie. That's why your head's so fucking big, 'cause you always in other people's business. You gotta stay in the neutral spot so you could be spiteful like you are. If you think people don't notice the separatism that you like, trust me, darling, people been onto you. Your bestie, your bestie. You're Candy bestie, but Candy is not your bestie. Candy don't rate you the way that you rate Candy. Candy a grown-ass woman. We too grown out here to be talking about who my bestie and who not my motherfucking bestie. Yes, we was in the motherfucking group. And when we was in the group, we got tired of hearing about motherfucking Hugo. We wanted to talk about going on vacation. We wanted to talk about growing hair. We wanted to talk about having a garden. We wanted to talk about, you know, how to keep a man. We wanted to talk about fucking a doctor and all this other shit. Everything, the group was bigger than just Puss and Hugo. And every time somebody don't want to talk about Hugo, Puss get into her feelings and want to act like she sleep. She want to talk over people. She want to play the music. And she do the same shit on the live. We big grown-ass women. You just can't walk around disrespecting people 'cause you's a big fucking monster. I'm tired of the bullshit. I'm tired of y'all always acting like y'all so fucking innocent, like y'all don't play a part. All you bitches was in that group. All y'all was in that motherfucking group. All y'all left the group and went and started another motherfucking group. It's many days Candy was on in the motherfucking group and had Diary listening to the conversations. Y'all bitches need to stop acting like y'all so fucking perfect and tell the fucking truth out here. Period. And I know I wasn't going nowhere to go beg no motherfucking money for no motherfucking big grown gray ass motherfucking man when I got my own motherfucking bills in my house to motherfucking pay. I'm not helping nobody take care of a motherfucking soul out here. Period. And that's just what it is. And that's the truth. God help me. That's the truth. And that's just what it is. And if who don't like it, I don't give a fuck. 'Cause I'm one bitch that don't need no friends. Never needed no friends. I'm nobody's fool. Puss don't have me in no way. Puss don't have none of my secrets. I'm not scared to talk up because I'm scared everybody's gonna hate me. And because I'm American, the Jamaican people not gonna like me. I don't give a fuck. None of these bitches pay my motherfucking bills and put fucking food on my table and put pads between my motherfucking legs when it bleed once a month. I work and pay for that motherfucking shit. My husband get up every motherfucking day and put his motherfucking grounds on the feet running and make sure our motherfucking mortgage is paid every motherfucking month. Nobody cares about what bitches out here that need to do some motherfucking exercise and some face rearranging and some motherfucking personality check. All you bitches need a motherfucking self-evaluation. Ain't nobody better than nobody. Y'all all mixy as fucking hell. Period. Don't tell me about being no motherfucker smarter than nothing. I'm no better than you. You no better than me. We all play a part in motherfucking Instagram. Period. I'm smart enough to do what I gotta do to pay my motherfucking bills in my house. That's when I'm supposed to be smart. That shit don't need to be on Instagram. Instagram is a fucking playground. My real personality don't need to be on Instagram. I don't got shit to prove to none of you bitches on Instagram. So you can't tell me about being smart or being dumb. When you're on Instagram, Instagram is a playground. That's the playground. Nobody come on this bitch to look friends and validation and approvement. If you don't got your own personal life going, if your own family don't validate you, if you didn't build a strong foundation within your household, then Father God, if you come to Instagram to validate you, then bitch, you've lost the race. Period. But I know I'm not sitting nowhere and help nobody take care of nothing. Period. Everybody was tired of the begging. Everybody was tired of it. Chin was tired of it. Brittany was tired of it. I was tired of it. Everybody tired of it. It is what it is. That still don't change the fact that we check for puss. That still don't check the fact that we check for puss. Puss know what kind of ways she got. She knows what she capable of. She knows her sneaky ways. Don't nobody gotta come and tell puss evil deeds. She know her own conscience. We all know our own evil deeds. We don't have to come and sit and validate nobody evil deeds. Puss is not no fucking walking angel. And she need to come stop saying she don't tell lies. And she don't do no wrong. And she don't sit and chat people. That's lies. That's lies. From you get a menstrual every month, you's a cunning ass bitch. Period. From you bleed between your motherfucking legs, you cunning. 'Cause you a motherfucking female, and that's what females do. You no different. Stop talking about how you perfect, how you better than everybody else, how you don't tell no lies, how you don't do no wrong. That's bullshit. That's what made me get angry with you. 'Cause you like to sit and talk about a lie mi a tell Munchie, a lie mi a tell Diary. It's plenty of days we've been sitting in the private chat and you say, "Let me call Chin, Chin come rub." Setting Chin up with a conversation to come rub. Stop coming out here acting like you fucking perfect. None of us perfect. Period. I take responsibility for whatever wrong I've done, whatever part I've played. Enough is enough now. Erica didn't do nothing to harm Puss. Nothing. She set that page up to benefit everybody. Nothing more than people got in Puss head that didn't have shit to do with Team Puss, and Puss ran with it. Nothing more than Puss felt insignificant, and she ran with it. Talk the truth. I'm standing on the side of righteousness. I'm not gonna see all y'all come out and bully Erica, Bigfoot Erica this, Bigfoot Erica that, when we all only had good intentions in that group. We wasn't in that group talking about people and they pussy and this and this and that. One or two times we shared a live and laughed about this, but it was mostly about planning vacation and talking about our past and how we got where we at and how we gonna get where we going, how we gonna better ourselves. Sometimes when you can't handle that type of environment, you'll do anything to destroy it. That's just like with Diary. You think Diary wasn't mad that Candy was in that group and she couldn't find Candy when she was ready? She was pissed the fuck off. Diary, in her little immature ass mind, was doing everything she could do to irritate that situation. Why? 'Cause we had her bestie in a chat. And she couldn't find her bestie to come on live when she wanted her. Period. And that's what it was. Let the truth be told. And yes, I came in and out the live, and I stayed away from it because I knew that this was gonna be the outcome. I knew it was gonna be the outcome. Yes, because wherever you see a lot of cunts, it's always a bad outturn. And we are cunts. We are females. We are cunning. That's the way God created us. Too much estrogen was in one place. Nobody was no more than the other. When we came in that chat, you should have came without your motherfucking, without your ego, and it would have lasted longer. Period. And I'm not gonna sit here and speak up for Puss. I'm not gonna sit here and speak up for Erica. I told Erica, are you sure that's okay with Puss? I felt like she should have had a private consultation with Puss before she created the page. Yes, I feel like that too. But then when Puss came in the group and started saying these bitches is scared and these bitches is educated bitches and just being straight disrespectful. Every time you want to say something in the group, she telling you how what you saying irrelevant. All to one time when my husband called and he like, "What's wrong with that woman?" Everybody here, all 131 of us, know how Puss is. I learned to accept how Puss was until we got into a private chat, and that let me know, okay, you talking to all of us. So you feel like all of us are in fear of you. Is that what you saying to me? Because you didn't distinguish who you talking to. So that's how we ended up here. Munchie should have minded her business as far as that motherfucking page. She had nothing to do with it. Now, if anybody want to call in and say anything, ask any questions, feel free to, because y'all know me. I'm not in fear of not one bitch. I'm not biased to nobody. I'm that big of a person. It was just too much. It was too much. Even, you're not supposed to take social media serious. It's supposed to be a fly-by-night thing, but, you know, now when you just, no, when you want to come out and make it seem like you're so innocent and you didn't play no part in what went wrong. No, we all played a part in that shit. Every last one of us. Me, Diary, Brash, Puss, Erica, Nicole, V, Win, and Munchie. Every last one of us. So take responsibility for what part you played in it and stop fucking trying to dry your hands. Act innocent. Ain't none of you bitches innocent. It's embarrassing is what it is. Embarrassing. And then here come Tamara. Where the fuck you come from? Where you come from out the blue? Talk about you been waiting for a year. So you had Erica up for a year? Erica, as far as I know, I've been asking Erica every day, what you do to Tamara? Not a thing. I never ever. Why do these people got you up there? They've been waiting a year to come and throw dirt on you. What you do to these people? They've been brainwashed by the gorilla. The gorilla is in them head, begging them and Oh, now Tamara can't come tell us what Erica did to her. You sound like a fucking idiot. About them, never taught You sounded like a straight idiot. Like you was a fucking fake ass Christian. A basement belly having ass bitch. Don't nobody know you, Tamara. Stay in your line, your lane, and mind your fucking business. It's very embarrassing. Yep. I call that bitch name anytime I motherfucking feel like it. Come suck me. Yes, I got a problem with that bitch. Yes, I got a problem with that bitch. Just like she got a problem with people that ain't never did nothing to that bitch. I got a problem with that hoe. Tell her to meet Tanny halfway on the motherfucking train and carry back Tanny motherfucking shoes. Yes, I got a problem with that bitch. I got a problem with any bitch that don't know how to mind their motherfucking business. Never ever disrespect. A lot of you hoes need to mind your business. Never. Even when time on the gorilla and Mika's story end up to where Diary concerned about her motherfucking kids, and she's so concerned about the story. You don't even fucking know Mika from nowhere. You just met Fred the other day on social media. I know what it is, bitch. You scared of Fred. That's why you usually scared of, you usually friend a bitch you scared of. Right. So how could you ask any questions? How could you be biased in the story? How did it become your story? Go sit the fuck down somewhere. Right deh so, Shizzy Manizzle, Book of Truth. Yeah, we. Yeah, we. And y'all keep talking about doing things and dashing people face. Yeah, well, how you gonna do for things for people and they think they could talk to you any fucking kind of way? Hallelujah, somebody. If I'm sending you motherfucking money and sending your man credit, then bitch, you need to have some respect. Respect. Right deh so. If somebody's sending you motherfucking credit and food and money, then you need to show some motherfucking respect. Amen, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Put some respect on it. That's what the woman is saying. Hallelujah, somebody. Getting my money and then calling me a gyal. Shut up. Shut up. No, bitch, I'm not being led by Erica. Erica can't take my hand and lead me no motherfucking where. I'm older than Erica, okay? Amen. Amen. By far. I'm the motherfucker teacher in this bitch. Erica can't lead me nowhere. I got plenty of sense to draw my own motherfucking conclusion, my own observation of people, have my own experiences with people, and speak my own truth. Nobody can't lead me nowhere. Hallelujah, Jesus. If I was in fear speaking the truth, I'd be over where they at, begging for them to lead me out of it. I'm here standing on every fucking thing I believe in, 'cause I'm a leader, a stallion. Yes, Lord. Fuck you talking about? Can nobody lead me no motherfucking where. Keiko is older than me. I'm younger than her. Yup. Oh, please. You scared. You scared. Yes, Lord. If I was you, I would stop typing. Just stop typing, please. Anybody yuh want mi to block, just seh di word. 'Cause mi nah see everything. Mi a go back inna di chat and show yuh dis, Keiko, 'cause yuh seh yuh think seh, your opinion is mi shoulda go to di gorilla, mi shoulda go to di dragon. But see it here. When di young miss mek di bulletin right there, this was her, yuh know, look at di date and time, people. And this is di Book of Truth, yuh know, people. And mi also, pon di phone weh mi deh pon through it louder, mi have some more a di proof inna dat phone here, but this one a di lower one. I ain't gonna sit in no fucking chat and let nobody leave no motherfucking messages talking about these bitches is scared. Book of Truth. Just think which bitch you talking to in here. Look at di Book of Truth, guys. Look inna di deep, right? And she call, nobody pick up, nobody jump. When di lady wake up in di morning, she mek di bulletin, 'cause wi ask her, mek some saying, and this is her, right? I don't think nobody being neutral when we in somewhere talking about somebody, and as the next day come, they in a private chat with them. I'm not friends with nobody. I don't need no friends from nobody. Di woman, di dragon see this, right? Di dragon see this, what was mek, yuh know, this was a bulletin. Remember, it was being blasted, it was posted. And this was it. Put up mi other page too. See it deh? Thanks. And she seh, "I guess you like it, puss." And she seh, "Love it, love this." Yuh see? Just look pon di confirmation, people. So yuh see it, Keiko? She knew all along what was going on. She was there from the get-go. I talked to her about it. She said, "Good idea." Memba, I come on di live and I said, when wi reach up to wi subscriber weh wi need and whatever, whatever, di proceed can go to less fortunate people. Di proceed can go to she. Di proceed can go to her man weh need help. And this will kinda lay off some of di stress off of her. I'm done. After today, I'm coming off Instagram. I'm blocking everybody. I'm deactivating my page and I'm starting a new page. And anybody that come from this side will not be on my new page. Trust me, I'm done after today. So look, people. So at the end of the day, people, she is in the chat. This is the chat, people. This is one of the chat. I think this is the first one. But how this chat thing work, when they come out of this, they say if anybody ring, dem in control, right? And everybody was here. But when the Otter Claps happen, and the split and the crossroad, mi seh, yuh know what? Mek everybody just gwaan dem way. Everybody just seh, yuh know, just tek dem out a dis. So at one point, two people did leave inna it, plus we. So we just, like, just tek out everybody, 'cause all a di dignitary dem, everybody around we seh dem don't wanna be in no more nothing wid her or wid nobody. Tek dem out a it, and everybody delete out everybody, and everybody gone. Right? So there's no chat, no nothing. But what I'm saying to Keiko, the day when the something was making, the only reason why when I come in and the lady was showing her how to go about it, right? Because mi nuh waan call nobody name or seh nothing, and nobody come tell mi, "Fuck you!" So mi a be very gingerly the way how mi address or seh anything on the live. But what I'm saying, crowd a people, the Sunday, it was a Sunday like today in the night. I woke up and when I come into I've been with Puss from day one, and every time Puss go down her real Poutine Puss name list, she don't call Keiko name. She don't call Keiko name, and that I'm talking about from months ago. Okay? And every time we on the live, if you ain't talking about Puss and Hugo, she'll hang up the live and act like the live ended, knowing that, don't know that I know better, that she done hung up the live and came back so you could talk about her and Hugo. Trust me. Oh, when you calling out your real team Puss, you ain't call up Keiko name, so that mean you don't rate me. You only thought you was gonna use me for money. But I've been preying your ass from 2 years ago. Hallelujah, hallelujah, Jesus. I ain't hear you call Keiko name, not once. You call up people name who I'm gonna show you the send you money that week. Anybody who sending money that week, that's your good, good sister that week. Hallelujah, Jesus. Jesus. Just like Jocelyn. Jocelyn, I'm telling you, run, girl. Run. Run. Father Jesus, hallelujah. Crowd a people. So I'm gonna show the chat where the woman tell me, right? Remember, even from the situation with Brittany, even with the situation with Brittany, you think I'm gonna let somebody come out here and put out a perspective that we out here doing? No. Brittany was protecting you. I'm the one that told Brittany to keep that, keep it, because it's gonna make Puss look like she's, Lord, let me shut up, 'cause that don't even have nothing to do with nothing. Let me keep my mouth. Yeah, mek we stay pon track. Mek, big up yuhself, Brittany. Anyway, deh under the page dem a watch wah a gwaan. And I see the salvation of the Lord. Memba, yuh know, people, get on the thoughts right. Memba, over a week now, the woman a violate we and a disrespect me of all person, yuh know. Mi do everything inna, and this dragon, we think she only spit That's what I'm telling you, boo. Beauty, how you gonna be talking to a grown woman and tell them to shut up? What you saying no irrelevant. Mind you, you don't have not even the whole story. You don't have the story, but you telling the other person that what they saying is irrelevant. But you don't even have the complete story. And then you have to come and admit, well, mi never know that part. Oh. And true now use big word. And memba seh mi dyslexic. Memba mi never go a school, yuh know, mi zero IQ. The kind of gimmicks it out when you keep on calling her out on the bullshit that she's doing to each and every one of us that is not accepted. You understand? And then how you expect we fi feel after you do dem things and then you come, this happen, that happen, mek we go pon the live now go Cash App. The day when I rejected the Cash App, people, another story. How she gonna come call Cash App and start a Cash App, and she didn't even put the first dime in there to start a Cash App. Hallelujah, Jesus, my You ain't even never put the first 10, 20, $100, and you want somebody else to come preach Cash App. Go ahead and start the Cash App off, jump it off, then let Erica come. You ain't even do that. Oh, I have stitches, I have stitches, I have stitches. Why you gonna come preach for Erica to come scream out Cash App for somebody else's man? Ah, yeah, but see, the stitches a come down pon mi. But you ain't even put the first 10, 20 to bust it off. The stitches, my body. Oh, God. Hallelujah, Jesus. I don't get it. I can't take it. Father Jesus. No, You're unfair. You're unfair. Keiko, yuh a talk out a yuh mouth, yuh know. But this day too shall pass. Hallelujah. People, remember, we never want this, yuh know. Every day unu see di dragon come on, a taunt we, a trouble we, and we stay quiet throughout it all. Keep sending out warning. Mi a warn yuh. Mi have file. Mi have file. I'm like, say who you're talking to. Send a smoke signal. 'Cause as far as everybody, as the people concerned, when you do that, you talking to all of us. So if you're not distinguishing who you talking to, that mean you declaring war on everybody. You can't declare war on everybody. No man is no island. So other people nuh watch weh Brassy seh, and she did want mi fi come out, come hold Fear hand and di dragon hand and come bawl out Cash Out. This could have been done. This could have been done. But no, every day you want to get up throwing words. Mi a warn all a unu. Like you Godzilla. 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 Fuck. Father Jesus. Godzilla. Godzilla. You got to say who you sitting in clouds, who you talking to. You already know how my mind's set up. You already know how my mind is crazy. How it's unbalanced. Satan kingdom fall. Yeah, a di truth. But mi nuh want define as no Satan, 'cause mi was never I ain't no part of no Satan. I ain't never once came out and screamed no general. Big up my general. None of that. I don't want nobody to put no words in my mouth. Never. This a your thing, Brassy. Not no fool thing, Brassy. Brassy, maybe I did jump up inna di chat and seh, "Nicole, is this Erica lawyer? I'm asking her to support me. Just come pon di live and bring over her people and support me and post. And mek we go out deh go beg likkle Cash App fi yuh, go. Because di man need help and him inna situation." And mi seh, "Nope, I'm not doing that, Brassy. I'm sorry." If yuh seh Nicole is my lawyer, yes, is my lawyer. Remember, that's what I said to you, Brassy. I'll be sad all you want to be sad. The saddest part, let me tell you the saddest part. The saddest part is when a person think that they could disrespect the same people that have unconditional feelings, unconditional support for them. That's the sad part. The sad part is that a person think they could push people and there's no consequences. We human. We all have feelings. You gotta know when to stop. We all have to know when to stop, when enough is enough. Yuh did a try fi use him, not we. Maybe yuh did a try fi use him, but not no nobody. Because at one point when dat man come on, stress out and a cuss di woman dog rotten, and she seh her daughter never come from church yet fi send her money, way, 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 and she a go through it, a go through it di day wid him. And just fi a peaceful life. You think Diary don't grudge me from when Puss flipped on her for me? One time I send him $60. One time I send him $60. Wait deh. One time I send him $60, mi seh, mek him tek di edge off. Mek him buy some herb and buy himself a drink and tek di edge off until yuh sort out weh yuh a sort out. Yuh know weh she do? Collect mi money and send it go gi him and mek it look like seh a she gi him it. If somebody else bless her wid money around we, every time she tek we money and beg we Cash App and we give her, she mek it look like seh a him. Den him a come to we and a seh him stress, and when him a talk and a seh, "Unu cyaan help mi pon di live," not knowing that a we a help her, not she. And we a help out a situation wid him. Everybody who she a beg $50, $100 dem we gi her, $60 dem we gi her fi send go. No, that's why it all fell apart, because we was not willing to send money. But that's why it all fell apart, because we wasn't willing to send money like that. You gotta catch it. We wasn't willing to. I know I wasn't. Yeah. A one time, over a year ago, I stopped answering Puss on WhatsApp. I'm not sending no money. Period. Right. She seh she love him, Keiko. Remember di part when she seh she love him when everybody a question it, and that's why di other one, di one wing Junker seh she nah stay in deh because she don't support it and she gone her ways. After di fact, when she realize seh it real and di woman nah just deal wid fi try fi maybe rescue him a one off, she a hands and glove and back seh she want di man. So everybody seh, "Okay, we give you our support." Di reason why him end up inna my inbox, she block him phone. Mi nuh know if she must send her son fi something out a him phone, or dem exchange phone, or she send God phone go Jamaica and whatever, whatever. And him and her inna money problem as usual, 'cause as she send money go give Hugo, him inna money problem. Him still want more money. So it's a constant money draining a gwaan. I haven't even opened up the other side of my motherfucking mouth. I haven't even opened up the other side of my mouth. That's the other side of my file. So go ahead and talk, Erica. So what I'm saying, so, you know, when he keep on a call her about this money thing, money thing, and then she come inna di chat when we a talk about something total different, you know, we just now a show her empathy. And then him a always a seh, "Di man deh a country want chop mi up, and mi go do this," and it's always a just a bad, sticky story. Him at one point, thank you very much. Him, if di man was suicidal and somebody turned to her inna di chat and seh, "So, Puss, what are you gonna do? Allowing this man to kill himself?" Hear her, "Yes, mek him kill himself. Mi nuh want him a reach out to nobody and a explain to nobody wah gwaan." Dat is di something weh mi put pon di page, pon mi timeline, and mek unu see it. Yuh understand, people? Because she had turn off him phone and sabotage him. Something wid di phone drama and him couldn't reach, and then di way how she did a angle him. So now when him a try fi reach out to her, him cyaan get her. So yuh know seh mi a G, and mi know how fi gel and do things. So mi nuh know why di man feel comfortable, but di man feel comfortable. Run up inna mi inbox when mi wake up di morning, di text weh mi post, April something, and dat mi going to go seh when him seh him a go lef Janet, and da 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 da. As mi get it off di app and organize wid di people dem, and mi talk to dem, and mi seh to dem, and mi seh, "Guess what? This happen. And we a go talk to Puss bout it, but we haffi deal wid it calm wid her, 'cause we nuh want she get irate and go eat." But now when she come inna di chat now, we seh, "No, seh, Puss, this morning Hugo reach out to mi and him seh this a message." So this is what I do, people. Hold on, let I show unu right now wid di two phone. Thank God fi two phone. Hold on, mek mi show yuh. Let mi find him name. Hold on. All right, people. So here it is. So all these things she's aware of. 'Cause this is what I do. So like what I have this phone right here, so, pon this phone. So when she come in di chat di morning, I did this. And then when I did this, mi go so boop, right? Puss, Hugo send this message, and I read out di message bit by bit while she looking at it like how unu a look pon it, and I read it out bit by bit, bit by bit. Hear, 'cause mi seh, "Read it, Puss," 'cause mi nuh want she think a mi a mek up no fake word, 'cause sometimes she seh when she nuh have on her eyeglass, she cyaan see di word dem good. Memba di woman wear eyeglass. So mi seh to her pon di chat, mi seh, "Puss, read it." She seh, "No, yuh read it." Memba mi cyaan see good and mi eye a hurt mi 'cause mi drink up how much thyme tea and thyme tea and thyme tea. And memba when she did come pon di live and a talk bout she tie up her head and because a di thyme tea and all kind a thyme tea fuckery. Zeen, mi read it out fi her wid everybody inna di chat like how di whole a unu a look. And these are the words that the man said. Di man go as far as seh him a go lef her. See, Erica, trust me, Marsha, we wasn't sending Hugo no money. No, I just That's where the problem came in at. Yeah, I just tek di edge off when time she a class him, him a class she, her son Omar down a Jamaica deh pon her, and like she's overwhelmed. And now it boil down to money. Always money. So we did the best we can to help him out. So this is weh him a seh, you know, him seh, you know, him cyaan tek it no more when him meet, from him meet Janet. You know, these are the things him seh. But weh stood, weh hurt her when she seh, "Come inna di chat, and boy, yuh call mi friend I beautiful." 'Cause she call him back, you know. Easy, either she did block him or something. But when mi tell her di message and read it out and she see it like how unu a see it, she was upset. Seh him a seh, him seh, "I beautiful," and put di flowers. Yuh see di likkle white flowers right deh, deh so? Hold on deh. Mi get back di shot. Yuh see di white flowers deh? Him seh, "Hey, beautiful," and put di white emoji flowers. Di woman never like dat. Di woman strike judgment pon di man di morning. Mi siddung deh quiet, yuh know, 'cause memba, mi is a innocent bystander. Him coulda go to Keiko same way. Him coulda go to Nicole. Him coulda go to anybody. But di man come inna my thing and a seh, "This is what's going on with him and di woman." But so she was embarrassed that him bring this to we. 'Cause memba, she never tell we this, which we nuh care fi know her business. We just did a deal wid di target. Yuh understand? Unu waan bloodclaat beating, but unu a help out people, man. Sexy Rika, mi understand weh yuh a seh, yuh know, but yuh haffi understand, yuh know. We did a look pon it when she come wid di story dem and a seh him a go suicidal, him deh a country, a one blind cousin yard, and dem a run him offa di land because dis and because dat, and she waan help and she send him over Lisa, and dis and dat, and over Lisa. Dem a cook out him likkle grocery when she send di money, weh she haffi a beg di people dem and we a help her out and beg other people. Ray, ray, ray. Yuh know, like, I don't know. But mi never ever disrespect Hugo, yuh know, 'cause Hugo meet mi a real life inna Jamaica, and di man see how mi deal wid things militant, yuh know, and mek di whole a dem have a lovely time, full joy demself. Mek mi taxi friend pick him up, pick dem up, carry dem a di location, dem have fun, drop dem home back, mi pay di taxi fund, just to mek she have a likkle different about her life than just sit down pon di veranda, day in, day out, and di enemy a drag her. Yuh understand? But before mi reach to dat point, di people, 'cause mi a go tell unu how dat one deh go. Di man just reach out to mi 'cause di man a talk out di bag a things dem, and him think seh mi and her was dat cool, 'cause dat's weh mi did think too. So him come to mi and mi can just shed likkle light pon it and seh, "Bwoy, post, him a seh dis and him a seh dat," and in front a everybody, 'cause memba she formulate dis chat and seh she waan everybody come together and give wi her opinion, weh wi think, 'cause she waan go bring it to di public, seh she get back her man, and she did waan a drag Steph same way wid di argument. Steph, mi nuh mean fi call yuh name, but mi just a mek a example. Yuh understand, darling? No disrespect. So, she did waan a taunt Steph and drag Steph. Dat was her plan, yuh know. But in her head, dat was not no plan. She just a seh dat when she first talk to him di first time. Yuh see, di first time Lisa put she and Hugo back together, di first time she, in dat moment. And wi a seh, "Why yuh deal wid a man like dat? Listen to what is going on." Like, everybody was basically telling her dat, right? And then now, when she resurface back it again and she call back Lisa, she go back deh calm. Di next thing Hugo a tell her bout him problem weh him a have a Portmore wid him family, and him a look a refuge, and him waan her and her team puss dem fi help him fi bring down him sister, him mama, and everybody. So now she, dis is how she a go come to wi wid di back di Hugo, yuh know, 'cause memba inna our mind, yuh know, she done wid Hugo, 'cause him class her and rub her and do her di most, right? Okay, inna our mind now, wi think seh, yuh know, she wouldn't feel so strongly how she feel. But di second conversation when she talk to di man, di man a tell him bout him family, di man a tell him seh him waan a look a escape route, and di man a seh, "Support mi. Mi waan yuh help mi." When di man come back, di man never seh no dead dis, and mi miss yuh, and mi love yuh, and nothing like dat. Di man just basically a look help, because him and him sister and him mother a go through it. Then in di next breath, di man waan money. Money, di man waan in di next breath, after him just a rekindle back di relationship, yuh know. Crowd a people, everybody, people was fighting to come in di chat, and I think di chat coulda only hold 8 to 10 people. And they, everybody a fight fi come in, fi hear di judgment. Di live a go done, I'm coming right back, people. Rock and come back in.